Timing cu na kan pe ti lo ti. Okay, no problem. Hmaisabik ah a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzan bantukin caan ṭha Bawipa na kan zaangfah ṭhan caah Pathian min kan thangṭhat i nan dihlak te cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu hlan ah khan duhning in nan biahalnak ka van in leh khawh hna lo caah khan Jesuh Khrih rak kan ngaithiam u tiah ngaithiam kan nawl hmasa hna. Zeicahtiah bia nan halmi kha nan thinlung in a rak ra i fian nan duh tukmi a si tikah khan zeitik dah an kan leh lai tiah ngan ngan ngai nan kan hngah ti kha kan hngalh ko. I asinain caan tampi ahcun Thiang Thlarau hruai ning in kan kal tawn caah khan khat lei kan chim si ahcun a caan a phan deuh ro kan ti hnga maw? A caan a phanh deuh rih lo ruangah khan a si cah ti ah khan hngalhter tak ve duh hna. Cun a cheu nan biahalnak kha cu hlanpi kan rak thawkka tein rak leh cangmi ah khan ai tel pah lengmang caah khan kan van nolh ṭhan ti lo. Cucu a ruah zia in kan thiam piak ding zongah kan i nawl fawn hna. Khoika video theng ah ti khan cu kan chim kho lai lo nain kawl tak nan duh si ahcun hramthawk tein van ngai u law nan biahalmi kan lehnak lawng si lo a dang zong tampi thluachuah nan co rih la timi zong kha van langhter ta ka duh. Cucaah kan biahalnak an kan let lo ti kha si loin leh ciami tampi ummi kan nolh ṭhan ti lo caah si timi zong kha van i theihter ṭhan hna ka duh. Zeicahtiah cun thil a sining le nan feeling khai khah lo suah ti bia kha si. Hi hi hnu le hin cun nan kan halmi te kha he leh khawh zong kan van in zuam lai i April thla khan voi hlei sarih kan tuk ton kha thei lo min um sual. Si si si, April thla zong khan voi tampi mu voi le sarih kan rak tuah, voi khat nak zong khan 26 tiang kan rak tuah le kan tuah ciami ah khan te nan halmi zong kha nan mawh lo a cheu cu zan chiat nan ngeih khawh ve lo caah khan nan rak ngeih lo kar i chim ciami zong kha zei kan ti la nan hal ṭhanmi kha ai tel pah lengmang. Cu ruangah cun nan halmi vialte kan leh khawh lonak si. Cun message kan kuatmi vialte kan zoh ṭhan tikah khan a cheu cu zei kan ti la nan halmi te lehnak nan rak hngah lio tikah rian halo caah khan nan feeling tampi a ummi kha kan hmuh khawh tikah khan cu zong cu rak kan ngaithiam hram u timi kha rak tek duhmi si. Leh duh lo si loin thil a sining atu nai ka van chimmi thil sining tampi ruang a si timi te kha van langhter ta ka duh. E tuzan tu cu nan biahalmi kha ka pa zong nih si khuachung thiang thlarau bawmhnak in leh khawh in zuam hna lai i van chim ṭhan ka duhmi cu biahalnak timi kha nangmah duhning zong in an let lo men lai nain nangmah duhning leh timi nak hmanh kan cun Bawipa nih a herh ning a ka leh timi tu na cohlan khawh si ahcun thluachuah nai copi lai timi zong kha van nolh ṭhan van nolh ṭhan ta ka duh. Caan ning kan pek ca kei lawm. Bawipa na sunparnak co ko seh. Atu cu biahalnak pakhatnak kan van thok cang lai. Biahalnak caan ṭha kan hmuh caah kai lawm. Khrihfa nih Baibal rel hrimhrim a herh maw? Zeiruang ah le zeicaah dah Baibal rel a herh herh lonak a si timi hi zaangfahnak na kan hrilhfiah kho hnga maw ti an hal. Amen. Ka lawm tuk ee. Atu i biahalnak Khrihfa nih Baibal rel a herh hrimhrim maw, zeiruang dah a herh timi zawn te kha herh lo herh lo timi zawn te biahalnak kha tuzan lei cu kan vun hmasa bik ah kan vun tonmi cu si. Kha biahalnak te kan vun leh hlan deuh te ah khan atu nai siapa a chimmi te kha tlawmte ka vun nolh ṭhan duh i kan hnulei COVID-19 a zawtnak kan ton hlan ah khan voi 27 biaruahnak kan nei. Si voi 27, sorry, voi 27, 20 I atu hi COVID-19 kan vun zawt hnu ah kan vun thawh ṭhan tikah tu hi a voi kuanak tu hin hi si voi kuanak. Cu tikah atu i kan hnulei April thla chung i March thla dih lin April thla mu chung i voi 27 kan neimi bia bia kan ruahmi le atu COVID-19 zawtnak kan vun thawh ṭhan hnu i bia kan ruahmi voi riat hi zeidah aa thlau ti si ahcun aa thlaunak te kha tu zan ah point pakhat te ka van lak lai mu. Zeidah aa thlau ti tu hi COVID-19 zawtnak kan vun thawh hnu i voi riat kan kalmi hi vancung pennak lei deuh ah kan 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 kal deuh cang. Kal deuh cang. Cule COVID-19 kan ton hlan i voi 27 kha cu khamnak kan rak co hlan ah biaknak lei kan rak kal ning pawl biahalnak zong tampi a um i kha biaknak lei kal ning zong kha a si khawh chung kan rak i zuam. Cule biaknak lei hmanh ah kan Khrihfa si lomi Murabata tiang mu kan kal hnawhmi Murabata lei le biaknak dang lei pawl tiang kan kal hnawhmi um cu hnu ah Khrihfa kan rak si hnu ah Khrihfa kha biaknak lei rumro lawng tein kan rak hmuh ning le Jesuh Khrih hi van le vawlei zeizong te uktu si mi mu pennak lei kan rak hmuh ning pawl kha kha lio ah khan cun kan vun chim i bia nan kan halmi zong kha nan halmi paoh kha le kan i thok. Si si si. I voi 27 kan lehmi ah khan keimah nih ka chim si ahcun Bawipa na ka zaangfah i atu hi Kawlram ah kum 25 ka um. Kum 25 chung ka kalnak vialte an ka halmi hi khuakhat le khuakhat aa khat lo ca khan mu. An aa nolh lengmang an ka halmi aa nolh lengmang khuakip ah khan. Khuakhat ka kal an hal ciami an hal khuakhat kal an hal an hal tiah kei an let tu ca cun voi zakhat ka let mi te hna cang ka bai hat pah cang. An ka halmi ka bai hat pah cang sinain ka va kalnak bu nih cun a thar kan hal ti an ti lengmang ko. Cun hnu ah Bawipa na ka zaang 2010 tu 2020 hi Europe le America le hi tu hi Bawipa na ka thlah i nikum hoi nak cu America kha kum khat chungah voi thum ka ra. Voi thum ka ra i bu bu 28 kan phan. Cu bu 28 kan phan mi hi an ka hal mi hi aa that lengmang rih ko cu. Ni ruang tiah hmun thar hmun thar kan kal tikah mu. Hi ka chim tawn bantuk event a si caah mu caan te zarh khat kal mi si caah kan kalnak hmun kip khat co ve hna seh mu ngah ve hna seh tiah kan kal hnawh mi si caah khan an kan hal ning ding kan leh. Ya tu tani kai khim cu khati khan si kan in kal hnawh ti lo i ka hmun si tikah cun hmun khat te ah nan rak hal mi kan vun let tikah kha aa lo mi te kha kan vun kop pah cang. Si si si. Kan vun kop pah bia bia hmun thum in aa khat mi nan rak hal sin kha hmun thum in nan kan hal te kan ti ti lo. Nan hal mi te kan vun kom colh. Si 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 si. Kan vun kom colh. Ye a cheukhat nih ki Malaysia an hal mi le Japan in hal mi le Korean hal mi Norway hal mi kha a rak i khat sual Si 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 si. Kan nan hal tu hna kan chim ti lo. Kan kom. Si si si. Kan kom tikah kan zeidah hmual a ngeih deuh ti si ahcun nanmah nan hal tu hna zong kha keimah ka hal mi ti nan thei ve i hika lei zong khan tansi bantuk ten kan i zuam. Si si si. Kan i zuam tikah voi ko le voi siri kan kal tikah hmual a rak ngei tuk ka theih. Si si si. Hmual a ngei tuk i ca kan leh tu pawl nan chimmi cu tutan nan chimmi cu kan bu na rat lio nak a fiang deuh an ti deuh ci. Tutan ca an ka kuat mi ka lungtling tuk mi cu siapa kan bu na rat lio kha zeidah chim ti kan in thei lo kan lung mit ti si. Si si. Si bak. Eh bu kan la ki an lung ka mi tar hna. An lung ka mi an lung kan lung mit cek an ti. Atutan cu ka lungmit mi vialte foi ten ka fian nan ti. Curuangah process timi te nih kha kan bawmh tuk. Si. Voi ko le voi sui kan peh mi kha. Si si si. Bu kip kan pakal mi cu ni ruk te hna ni li te hna stika cun atu nan hal mi cun voi nga nak hal nak tiang hong phan man lai. 22 cu a luan a tang cang. Si si si. E Kalaymyo in an rak kuat mi ca ka lungtling tuk mi cu Kalaymyo han CF khompi tu hi voi re voi kon tuah cang i siapa CF na rat deuh ka kai lengmang ka kai lengmang i ka lung a mit dih ka khro zong har dih zeidah tuah kan ti atutan ka vun ngai ka fian dih cang ti. Amen. E CFP ni sari chung kan kai hman khi minung kan tam tuk tikah khin a fiang kho ti lo. Curuangah tutan cu kha voi ko le voi sari kha tampi a kan zaangfah. Si si si. Atu COVID-19 kan vun thawh ṭhan tikah zeidah dah ti sia cun ca kan kuatu pawl nih khin Bawipa nih an chawnhmi um ko lai cu thei kan duh e na lung chung Bawipa rian ṭuan mi lai thei kan duh e zeidah nan ton tim thei na kha kha Bawipa ka chawnhmi pawl kha vancung pennak lawng te na ka chawnh ka chawnh tikah cucu tutan ah kan vun i ruat tikah atu a ka chawnhmi vialte le kan tonmi vialte kha cu kan chim cawk lai lo i mu minung thlong na phan lo caah mu sia ka mun ruahmi tete ah khan a lang i Bible cu tang te hmasa bik ka vun chim ta lai Bible rel hau ma hau lo vun ti caah khan mu Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in Bethlehem ngan 22 a hme 21 tiang va rel ding ah khin mu khe va rel ding ah khin atu na biahal ba nih a halmi a tha tuk a za te rel hem hel lo ti kha zan ti lo rel te long mu Bible rel hem hel lo i atu biahal mi a lung thiang tuk i Bible rel hem hel lo ti Korea pawl nih cun a za te rel tiang khan challenge an i au cang a hram thok nong tiang bak kha challenge an au cang cu a hram thok nong tiang challenge an au lo so voi zakhat tiang challenge an au cang Korea le kan phal te a lau ngal lau cang kan ni lai mi ca cun mu Bible rel her ma her lo timi te lung thiang te kan i hal rih cheukhat ni cheura cheukhat pek hau ma hau lo ti te kan i hal rih thiang tuk mu Korea va phan ten cheura cheura te na pek an i challenge di cang her lo kan timi kha ani cu a rak herh tuk chim duhmi cu her le her lo timi khi ṭhut hmun in ruahmi si loin ton hnu i fianmi khi rak fianmi rak si. Hi mi tampi cu ṭhutdan in kan ruah tikah khan mu kan ton rih lo ton hnu fianmi ka ṭhutdan ruah tikah khan ṭhutdan ruah a foi ning hi a foi taktak a herh lo a herh ti kha si mu. Atu zong cu Bible rel a herh lo ti usin law a ngah ko. Ṭhut buin ruahmi cu mu kan ṭhut buin Bible rel herh ma herh lo a herh lo a herh. Sinain kan vun ton tikah cun rel lo ngah lo nak hmun kan phanh tikah cun ani challenge an au cang. Si si si. Hi atu zan ah Bible herh herh lo timi biafang te vun ra ca ka lawm tuk mi te ka vun chim lai i Laitlang ka va kal tin te an ka hal mi te voi voi zakhat an ka hal lai te ka ruah mi cu Hebrew ngan paruk a hme pali pasarih an ka hal lengmang. Ka kal na kiban ka hal i keimah ten ka zum ka le lengmang a fiang lo ti lengmang ko aho man fiang lo ti. Te asia zeitik la nan fian te lai te ti nin tiang pastor kan hmal ho man a fiang an chim kho lo ti si e si la tha tuk ka fian nan duh maw te ka hal na kan duh te a hram thong long te rel u. Man bak. Hebrew ngan paruk ah hme pali pasarih khan an rel an fiang bal lai lo. A hram thong long tiang na fiang lai ka ti. Siapa ho dah rel kho lai ti si cang. A hman bak. A rel bal lo mi nih hin ho dah rel kho lai timi kha a fiang bak. Si bak. Korea mi rel cang mi nih le voi thong khat hin an rel hoi cang. A rel cang mi nih le foi tuk hoi. Foi tuk hoi. An foi tuk hoi. Curuangah Hebrew a ngan panga a hme pasarih in Hebrew a ngan paruk a hme pariat tiang asilole Hebrew a ngan panga a hme pasarih in Hebrew a ngan 12 a hme 13 tiang khate kha vun rel law kha kha vui nga hrawng vun i nol u law na ruahnak hlun vialte kha a thar pakhat na thlen khawh. Si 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 si. I mi cheu ka Hebrew ngan panga a hme pasarih in rel loin paruk a hme pakhat an thawk tikah cun a fiang ti lo. Si bak si bak. An kaltak mi ah khan a fiang tuk cang. Si si si. Zeidah an kaltak? Hebrew ṭialtu pa cu Paul a si tiah ruahmi cu si mu. Paul a si le si lo kha homan nih kan chim kho lo i a ṭialtu hi nihin tiang pa le nihin kan chim kho cio lo i an thei lo caah khan Hebrew paruk aa thawk hlan ah khin ti panganak an zei ti a hram thawk nan rak theihmi vialte kha ti kiar hnawh lengmang hlah u ti ta. Kiar hnawh lengmang hlah tu lai tlang kan kiar hnawh lengmang mi pawl khi atu i COVID-19 kan ton hlan i regulation kan kalmi kha kiar hnawh lengmang sin kha a phi lang kho lo ti si a phi lang kho lo nun than a lang lo nun a thang lo. Si si si. Kiar hnawh lengmang hlah u ti. Cule Hebrew ngan paruk hna tun zei si hmai fong to ti bak sang. Thut buin ca fong kho ti lo. Fong kho ti lo. Thut ruah ruah mi ca fong kho ti lo. Zeidah hau? Ton bak a hau. Ton bak a hau. Zeidah ton hau? Na tonmi kha hrial lo bak in zuan hnawh hau. Midang nun zoh in mu copy lo in. Si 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 si. Chim lu mi tangka na ngeih lo ahcun Bawipa Jesuh nih zeiti tangka va cawi kha kan fial ti lo. Keimah ka bochan u ti bak si. Si bak. Sian tangka kan ngeih lo le Bawipa bochan ning cu nem mam kan pang ko mi mirum kha kan kawl cang. Kan kawl cang. Idea nih a kan tei lengmang. Si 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 idea kan tei. Kan ton ciami kan hawikom tha phaisa ngeimi lakha a tammi phaisa ngei dingmi kan rak ruah ciami tam tuk cang. Kan theih ciami tam tuk cang. Kha kan theih ciami kha kan i bochan tikah Bawipa khuaruahhar tuah dingmi pi kha kan zuan hnawh ngam ti lo. Si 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 si. Kei hi Bawipa na kan zaangfah kan nu he kan nupi he miak kong ah kan rak kan zuan hnawh ve lai ti kan van zuan hnawh i kan zuan hnawh ka te cu Kawlram hawikom pastor vialte le hawikom vialte nih hi an nupa cu an hrut te lai tiah kan ti. Ka hawi le siang kai ti Philippine kai ti minung pakul hlei kan um i an zate nih kan an hrut lai tiah kan ruah. Nangmah na hrut lo na nupi hrut lai ti si. Pakhat paoh. Na nupi hrut lai ti si oh. Zeiruangah hi tluk ramdang bawmhnak an in pek i an in an in pek lam bawipa pekmi ti na theih ko na kal tak ti si. Oh. Cule ramdang bawmhnak timi kan hoi le bawi kan in bawm lai ti tu kha bawipa nak fial timi lawng te an si hoi. Oh. Cule hi tluk an in bawm ko mi nan la lo curuang nan hrut te lai ti si zeiruangah nan balain cang timi mu kawl holh lai holh in balain te ko si mu. Kawlram bantuk muinak ram ah zumh nan kan nung lai timi cu si kho lo mi si ti si. Sebak sebak. Hi kha kha Philippine ka rak um lio ah hin ve Bawipa kan zaangfah i Kawlmi Bible siang kai ti minung pakul hrawng kan um i cu pakul hrawng ummi nih cun Kawlmi vialte nih cu pastor pa cu kan uar cio. I ton cu kan duh cio i a tong mi an tam ngai. I pastor cheu hnih cheu khat kan ton men lai tok ro. I a tong mi paoh nih kha an ton. I a tong mi han kan chimh. Kanmah kha chimh chom mi kan si. Cu pa cu kan ton le cu pa cu kan ton kan chim zei ti kan ton paoh an Philippine peso thong thum a kan then lengmang ti si thong thum cu dollar 150. A tong mi paoh khi 150 a kan then ti si. Cu ruang 150 ngah kha kan duh cio i kan ni nupa zong kan ton ve lai te kan ruah ve. Kan vun tong ve. Kan vun ton ve tikah kan vun zuam tikah kan pa pakhat nih a kan tonpi. I a kan tonpi tikah dan 150 kan pek lai tiah ti. I kan pathum va ton 150 cu a kan pek tak. Pek tak. Thong thum cu a kan pek tak. Kan kial. Kan kial i a voi hnihnak ton ding kha ka ngam ti lo, ka ning zak cang. Tonpi tu ka ngai cang poi lo, keimah to ton ka ngam ti lo, ka ning zak cang. Ka ning zak cang. Cu tikah ruah lo pin Bawipa na ka zaangfah i Philippine pa pastor pa ton kha si ti lo Korea i ka hoi le nih kan rawl ulh an van kan chim tikah kha rawl ulhnak hmun kha kha pastor pa i thlacamnak tlang cu rak si cang. A pastor pa kha hrial kho si ti lo. Cu tikah ni 40 kan ul. Ni 40 kan nuva kan ul hnu hin pastor pa kan tong hlei lo. 150 ngah ding kan har tuk lio amah ton ding kha kan ngam hlei lo. Tonpitu kha kan herh lengmang a tonpitu kan nei ti lo. Amah tu nih a rak kan kawl cang. Ni 40 ulmi hna nupa ti khan. A rak kan kawl, a rak kan kawl i kan ul hnu thlaruk ah kan i tong. Kan i tong zei a kan ti. Kawlram siangngakchia ka theih lo min um lo. A kan ti cang. Ka theih dih hna. Philippines kai mi kha. A ka tong mi ka theih dih hna. Nanmah nupa zong nan ka don lo ti cang. Nan ka don lo ti tikah cun kei nih kan in tong ko ka ti. Zeitik ah ti ni kum kum sa cu ka cun vei he kan in tong ka ti ton pi tu pa he mu. Kan in tong ti cu zian nan ka ton ṭhan lo ti. O amah nih a kan ton pi ka ti. Zian mah te nan ka ton lo ti kan kan ṭih. Zei nan ṭih ti tangka hal ka ṭih. Tangka na ka hal lo pi ke ve ka pek ko hna cu homan nan ka hal lo pi ti. Cu hal lo mi rumro ka ngah ka ti. Cu hnu ah cu amah nih zei ti kha a si ahcun ti na ka tong duh maw ti kan tong duh ka ti. Na ka ton duh ahcun biathli kan chim lai ti. Zei ti keimah ton ding la law nangmah na rat poah kan ton la ka ti. Elo ka ti ka zumh cang ka ngamh cang. Phaisa kan pe te lo ti je phaisa phaisa ngan na ti ca ti kan pe te lo ti. Tha tuk. Phaisa kan pe te lo ti cu phaisa ngah lo ding kha cu ka ton duh ngai ve cu ka lung chung te. Voi khat cu ka va ton. Ka va ton tikah zanlei siang chuan ka va ton pali ah. Ka va ton tikah zei ti a um ko lai dah ka zum ko chungah a um lo ka thei la mu bawipa nih ton a tong duh mi kha hmai ah tam bian thu mi ka hmu ni ka ton duh ka ti tikah cun minung an tam tuk cang ai ti ya um ko lai a um ko lai minung tan simen tam tuk cang ai ti thaizing ka pakua ra lo ka ton lai ti an ti ti si ma ni khan an va chim rua thaizing ka pakua ra lo kan ton lai ti ti si cu thaizing ka pakua siang ka kai ni si thaizing cu siang na ka va siapa khun ka va hal siapa pastor pa counseling ka duh tuk mi pakhat te ka nei nihin zing pakua ah ka ching i appointment ka pek i hi ka ngah lon thlali thlanga ka ngah te lo caah khan ka tong kho lai maw ta ka va hal ka siapa kha ka siapa nih okay counseling in va tong ca hi cu na zoh na rel khawh na follow khawh ti ka tli cang pakua bak ah zung cu ka va phan zing pakua na ka hnga zan pakua tiang ka hnga tor cu a ka tong bak lo cu chu ni tlak hnga ko thu den Chun hlei nih phan cu secretary nu nih rawl va ei lo ti rawl na phaisa ka pek rawl ka va ei ka rai nai pakhat ka thu than zanlei pali phan hoi rawl va ei la ti sia rawl va ei lo cu keimah ka ton mi ma si ka va ei ka thu than zan pakua bak ka ton cu a ka test sang cu test kha a ka test mi kan thla tam tuk a ka pek a ka pek zan pakua cun rak lut set ka lut i zei ti zeitin na rak phanh a ka ti cu Zeitin na rak phanh ti zing pakua ka rak phan ti. Zing pakua na rak phanh cun teh na kir ṭhan maw ti kir ṭhan hlah ti. Na ka hngak ko maw ti ka hngak ko ti. Wow, a te ma kha biatak maw ti biatak. A ka hlen lai ta ka zum ko. A ka hal ning ka zoh ka thei ko. A ka test mi lai ti. Pak ka zan pakua na hngak ti lo kan hngak kha biathli kan chim cang lai ti. Hi hnu na rat ahcun ka ton lai na ti ai lo a ka um na ti lai ti. Okay. Cu hnu cun ka va ton tu puan a ka au ti ka lut colh lengmang ko. Chun ka hngah mi nih khan tawh pakhat a ka pek. Cu tawh cu ahohmanh ka chim hna lo ti keimah lawng ka chim mi. Cu tikah ka ton duh poah hin khon hal hau ti lo. Ka va kal ka va lut zeidah ti a ka auh. Ka lut lengmang ko. Cu ruangah khan khi pakhat ngah ding ah hin nawl ngei ta hau timi kha a ka pemter. Cu ruangah tu Bible ca rel ding zong hin mu rel i thol nawl ngei ta hau lai te ka zumh. Nawl ngei ta lo in a relmi cu tamai rel in rel ahcun lungdong lai cu. Thiang Thlarau bawm dong te lo cu mu. Okay, okay. Ya tu na biahalnak te ka duh tukmi cu rel a hau ma hau lo timi nang an mu. A hau ma hau lo timi kha reactive ti si. Tu lio i kan i cawm reactive pawl cu ti passive obedient pawl cu ti sound kal lo ti si. A hau timi cu mu mi ka ngaihthiam a hau, tang ka dor a hau, ka nun a sau a hau, ka thinlung sa a hau ti bantuk mu kha pawl cu ti na vun dor lai tlawmpal ah minung ka si lo ma timi mu makhan hai lo timi kha lengmang a hau a hau timi pawl cu cu a hau timi cu reactive a phan lengmang ti si. Zeidah si ka thim timi lawng kha Kai thim. Oh, atu lam Bible ca kha a hau ti loin ka thim timi lawnglawng nih khan an rel dih man lai. Kei kha kha lio kha kha pastor bak ton lio kha Bible ca ka rel rih lo. E Bible ca na rel maw tiah ka hal. Ka rel lo ka ti. Thi deng ma ka ni so. Hrinṭhannak kha kum 20 kum 20 sang ka hrinṭhannak kha. Thong khan zaka 32 ah hrinṭhannak ka cawi 22 tiang ka rel rih lo. A kharuah an ni ko. Aho nih an khamh ti ka thei lo. Cu tikah cu i kan i ton hnu cun kha Bible rel a ka bawmtu pathum an um i amah nih khan cucu a ka hal. Ka sia nih ka siapa nih kan rin khi na rin ka Bible kha zo pakhat ka rin lo tikah highlight na tuah maw ti tuah hlah ti oh kei cu ti ka highlight dih ti a cauk ah ka piah cu pahnihnak pathumnak Thiang Thlarau. chim lo na rel kho lo timi kha ni 40 ulba na ka chim. Thiang Thlarau bawmhnak pakhat ka ton. Cule highlight tawmi pakhat a ka ton. Atu pa nih cun na rel lo na fimnak hlun na hman lengmang lai ti. Na fimnak hlun na hman chung vialte cu a thar na kar kho deh lo a ti. Cu pathum cu an ka kawhmi cu nih cun ka rel thok ve ko cu. Tutiang hi thong ka cuka 92 May thla hrawng cu ka rel nain mu. Cu highlight tiang ka phan rih lo. Khedan ding ka ri khi ballpen ding ka rin. Ballpen ka ri 92 October thla in highlight ka tuah cang. Hi highlight ka ni 40 ka dih hnu ah thlaruk tiang khi ka highlight man rih lo. Teten khedan ding ka rin rih ballpen ten. Ballpen hnu ah cun 92 October thla highlight ka tuah i tu cu ka Bible ca ka highlight mi cu tu cu Bawipa ka zangfai a tlek dih cang. Sinan ka highlight nak zawn khi ka highlight lo nak ha a thlau tuk. Si si si. A thlau tuk. Atu ka highlight nak cu an rak chim ah ka theih dih ko ka kam timi. Si si si. Ka highlight lo nak ka kawl ah cun ka lungmit. Cu lang rel a hau ma hau lo timi zawn in Bawipa kan zangfah lai i atu lio ah Bible ca rel a rel rih lo mi nih rel hau ma hau lo timi kan i thok lai i a vun rel mi nih a thim an i thim te lai i a vun kal lai i minung cheukhat nih kum 30 a ropi mi zong kan min chung kum nga kum rua phan kho si ko Thiang Thlarau bawm ahcun mu i mah nawl ngeih kha khat lio mu nun than cu pakhat pakhat kan i khat lo caah atu halmi zong kha ruah lo pin nun thang ko lai e cu ruang ah na bia halmi tha tuk tim ka vun chim duh. A tha taktak i atu na van chimmi ah khan pakhat highlight van tuah ka duhmi cu te a herh ma herh lo tinak hman in te kha a herh le herh lo kha a tuahmi an hngalh. Si ṭhut buin ruahmi a ṭhut buin si ruahmi ai cang. Cula tu cu kei ka chimmi cu dir hnu ah si kekar hnu ah tonmi nih si a vun herh tikah Thiang Thlarau nih bawmh tikah kha Bible ca thum ta rak chuak thluahmah cang. Si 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 si. A nung cang ti lai cu. Ṭhut buin kan relmi cu a nung lei si lo mu lampi atu ti bantuk guideline sa kan ruah. Road map atu lio ah mu road map philosophy ahcun road map guideline kan ti mu kha pawl ah kan ruah. Kha kha hman ko sinan kan kal taktak tikah cun execution tiang phan. Si si si. Execution let practical hmannak tiang kan phan. Road map le highlight kha a tha tuk ko nain a kal taktak lomi nih cun execution phan kho lo ti si. Si si si. Cucu atu i na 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 van halmi na van halmi le hihi tlawmpal te a kal ning aa lo pah ding ka ruahmi thil pakhat te ti. Cucu na CDC ahcun atu ah Thiang Thlarau kong na van chim pah kha mu. Si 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 si. Le atu minung cheukhat na Thiang Thlarau cu bawmh hal hau lo. Si si mu timi pakhat mu. Si si si. Cheu nih bawmh a hal hau. Si si timi ka sang cu mu. Si si si. A si ahcun biahalnak ra selaw kha sia pa Thiang Thlarau bawmh hal maw bawmh hal cu a herh ma herh lo. Ti bantuk ai lo cang. Si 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 si. Asinain kha biahalnak kha a phi cu a hal takmi ni khat ah a hngalh. A si. Khat le chim cun Thiang Thlarau bawmh na hal si ahcun a herh le herh lo kha na hngalh hnga tinak. Zong cu tunai ka chim hi a lo pa. Si a lo pa. Rel a hau ma hau lo ti bantuk Si si si. Bawmh hal a hau ma hau lo timi ṭhut bu ruahmi si. Si ṭhut bu ruahmi. Biakinn ah biakinn chungah biakinn chungah biaruahnak ah silole siang class chungah mu. Kan sianginn ah cun class ah cun formal si mu. Formal biaruahnak. Biakinn cu non formal deuh mu can tawi deuh biaruahnak. Kha bantuk ah cun a hau ma hau lo timi kha kal. Si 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 si. Kan ton taktak tikah cun a hau ma hau lo si lo mu. Na hal ma hal lo ti kha si cang. Decision making sang. Hman tuk. Cu tikah bia bia a hau le hau lo timi kha ṭhut buin ruahmi si. Ṭhut buin ruahmi. Kan va ton tak tikah cun a hau ma hau lo ti ti loin a hal ma hal lo ti kha cang. Si si si. Hi bia bia. Si si si. Na tonmi na rian tonmi khi na palh ma palh lo na hman ma hman lo ti bantuk mu hmual ngei ma ngei lo ti bantuk khi a um cang lai. Kei kha rengmun na bawipa na ka zang lam rung um tikah bawi nih an ka au lengmang. Bawi nih an ka au lengmang tikah zakuat ah sule miu ne ah khayang ah ka phan lengmang. Ka va phan lengmang tikah zeidah an ka hal lai timi ka thei lo. Zeidah ralkap kuttang mi an si dah mu kum 20 kum nga chung hi tu zung ka phan Si si si. Cu tikah tunai kan ti bantuk khan inn in cun Thiang Thlarau bawmhnak hau le hau lo cu hau lo ka ti ko lai. Ngah ko. A hau zong ti kho si ko. Zung ka va kal taktak tikah cun van ka chawnh tikah an ka hal dingmi zei van chim cia ti lo. Vung tiah vung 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 hal si cang. Upadi zong tam tuk an ka hal cang. Cu tikah khan lio ah khan Thiang Thlarau bawmhnak hal ham hal lo si ka hal lai ma hal lo timi kha cang. Decision making. Ka hal lo ahcun keimah ka rak thei cia min ka leh lai. Si si si. Le naingan le ba ba tai le kan rak thei cia min leh khawh si. Sinain bawmhnak ka hal taktak tikah cun ka rak thei ciami kha si lo Bawipa nak ka chim min leh khawh si. Cu tikah zeidah ka hmuh? Ka rak thawk ka ti kha cu keimah ka thei cia min leh ka hmang. Ka leh tikah khan kan lung a fak. Kan i thei sual. Kan i thei sual tikah a hnuan cu ka huam ti lo. Si si. Zeitiah anmah he i el kha ka duh ti lo. Si. I ka ka lung a hung fim deuh tikah Thiang Thlarau bawmhnak ka hal cang. Okay. I ka va kal i Zung ah an ṭhu i an vun ka hal thiang thlarau bak ka pa ti a vun ka chim tikah cun ka leh tikah cun anmah lila kha keimah an duh dawh ka bia kha. Na bia hi kan duh tuk ti lengmang si ko. Ka phan ka te thong i zung an ka on tikah ka chim mi cu an duh bak lo. An i fah sak tuk. An i fah sak tuk. Si si si. Lumyo yin kan chim an duh bak lo. An i fah sak tuk. An cei taktak. A hnu vancung pennak lampi in thiang thlarau ka hal cun na bia hi kan duh tuk ti si an mah nih khan kan duh tuk mi lawng te si ti si a ka vun pem cang. Thabat lo ding be ka tha rak ba ko hi, i hnek lo ding be ka rak i hnek hi, i hrim lo ding be ka rak hrim thluahmah ko hi, i put lo ding be ka put cang hi timi ka vun pem cang i na dong ka phan ka kum hni chung hi zakwe le myo ne an tur tuk. Laimi phun bang ka thuat hna i an tuar taktak, an ka ti taktak, cakei tluk in an ka ruah zung ah hin. Kum thum hnu cun an ka au ti ka chim i nan bia kan duh tuk ti ko bura batang hi bantuk minung sal ti kan duh ti bak sin ka lung fim cang. Bia tu cu a hau le hau lo le cun ka hal lai ma hal lo ti le ka fian cang. Ka vun hal tikah an aw ka ngai lai ma ngai lo ti bak si ko. A ka chim mi kha a nawl ka vun ngaih bak ahcun a foi khawh ning hi a foi a si kho lai lo timi vialte kha si kho dih. Hi cu ruangah tunai chim bantuk khan mu siang khan chungah thiang thlarau bawmhnak hau hau lo timi le ṭhut buin hau hau timi kha a ṭha tuk ta philosophy pakhat si mu, principle he an kal caah kan theihmi tam tuk ve. Tawn taktak tikah cun ka cu hau hau lo timi cu ruah a can um ti lo, a ruat man ti lo, ka hal le ma hal lo mu i execution. Cu ruangah tu lio kan chim ṭheumi thil hi ti hi kan pali um ti si. Pakhatnak cu na ruahmi, na ruahmi khi idea mu, cun na hmuh ning, na hmuh ning le na ruahmi khi na hman khawh zungzal lai ti si lo. Hman khawh lo na hmun tam tuk um. Hman khawh lo hmun tam tuk um ti kan nawl na ngai ngai lo timi kha cang. Nawl na ngai lo na hman khawh zungzal ti si. Aho nawl na tonmi vialte nawl na ngai lai ti si. Kan ton vialte nawl kan ngai ahcun a hman khawh cang. Kha nawl ngai timi kha mi tampi nih cun hell ah kan tla lai lo van ti lengmang. Asilo vancung pennak cu hell tlangnak sin emam lo. Kha hna nawl ngai timi an duhmi an kan fial bal lo. Pehtlaihnak kha kan sermi si. Si. Cu pehtlaihnak sin an nawl an chim duhmi cu an thinhun ding tuah hmasa lo ding timi khi si ko cu. Si si si. Myo yin kan i tong kan thin hung zol cu mu, kan i fat zol cu mu. Anmah chimmi kha na ngaih piak ta na ngaih piak ta lo ti kha si ko. Si. Hi ka vun ngaih piak ta kan modeling timi ra cang. Ka ngaih piak mi khan duh tuk cang. An duh tuk tikah khan an ka an chimmi vialte vun le kha ka tim ti lo, thiang thlarau na ka chimmi ka chim tikah ka bawmh cang hna anmah lila kha. Si. Ka bawmh tikah cun execution kha a ṭhawng tuk cang. I a hnu thong 94 ah myo rian ṭuan kan thawk si ko mu. 2004 khin cun zungkal khi ka foih tuk cang. 2007 tu bang tu hlan i zungkal i hna cu ka tei tuk cang hna cu. Anmah hmanh zei an ti, nangmah bantuk minung kan herh ti si ko. Bawipa pakhat hna zei ti, nangmah bantuk minung hi Khrihfa um hna seh, Khrihfa a ti man Khrihfa um hna seh ti ta ta nangmah bantuk minung Khrihfa um hna seh law ti bu da kan buai lai lo ti ko. Amah Khrihfa lila kha kan kawl. Amah bantuk minung hi Khrihfa um hna seh bu da kan buai lo ti ko. Bu da ta zong hi ti kong kan ma lo ti. Bu da tong mu hramhram in khi kan lungpi lo kan fim ko ti. Kan biaknak ṭha ma ṭha ti kan theih tuk ko ti. Kan theih tuk ko ti. Si si si. Kan biaknak a ṭha kan ti lo. Nan kan zomtaih mi kan duh lo ti si ko. Kan biaknak a ṭha kan ti bal lo. Nan kan zomtaih mi kan duh lo ti si ko. Si kho tuk. Fiang tuk cu mu. Fiang tuk. I aho bu da kan hal lo ka biaknak ṭha ti lai lo. Zomtaih kan duh lo cu si ko ti. Si bak ko. A mak tuk. Si e, tahchunhnak ah minung cu kan hruh kan fim kan i hngalh ko cu mu. Kan Ca kan thiam. Man ka chim cu. Oh, cu cu lam ngai cu. Kan hruh kan fim zong kan i hngalh ko cu mu. Ca kan thiam thiam lo zong kan i hngalh ko tikah zong kan upat lo di to kan in ka to ning hon piak ni lai di ko. Hman bak. Taka ma si da ma si si ko di. Nan kan zom tai hnu cu zeitluk na tha zong ah zei kan rel ve lo ti ko. A hman tuk, hman tuk. Cu cu a dik tuk mi si ko. Cu le voi khat cu Bawipa na ka chim hi ti na ka chim. Ruat tuah lo ti keimah kha a ka ruat ta lo ti ka atu na kal ning hin kal lo ti. Hi nu kum 50 Kawlmi Khrihfa an lut dih lai. Keimah kha ka ti cu mu. Cucu keimah nih ka duh lai na ruat maw ti. Keimah nih ka duh lai na ruat maw ti. Kawlmi Khrihfa lut ding kha duh lai na ruat maw ti. Si si si. Kei na duh lai lo ti. Cucu na ka theih piak thiam hau ti. Nanmah Laitlang ah ra ning law nangmah bantuk nun nem ten lai law Laimi vialte bu ta luh ding tuah ning law. Na duh lai ma ti duh hlah ti aw. Cucu pe ka celh lo bing ti si. Na kal ning hi hmual a ngei tuk e ti. Na kan thlen dih ko lai ti. Sinain ka duh lai lo. Eh tu tu cu a duh lomi kha cohlan piak cu. Si ka theih thiam ko. Si si. Ti luan na luang ti si ko. Mei al al ti lo cu. Mo lo cu. A duh lomi ka cohlan piak. I ani nih ti kan duh lo na bu khan kan i thial te ko lai ti si ko cu tim lu. Kan duh lomi kha a hman le hman lo ka si lo ti kan i fa sak ti si. Kan i fa sak. E vancung pennak cu khakha si ko ti. Baibal sin ka cawnpiak mi cu mu. Okay. Ah tu na bia mi na bia pahnih te ah khan ah tu donghnak na van chim mi te mei an nal timi le tiluan na luan timi te kha a ka tong ngai. Kan ni thiam thlarau chung na zo tang mei al long thiam mi mu tiluan an luang kho ti lo cu. Oh thiang thlarau cu mei in tahchunh bak si ka khan. Jesuh nih ti na tahchunh mi kha kan philh lo mu. Ti zong tahchunh ko nan thiang thlarau ti Johan chungah cun mu ti dah tam deuh tahchunh. Mathai chungah mei in tam deuh tahchunh. A kal ning tete kha. Thlarau le mei timi kha Mathai chung cun a um bak. San Johan chungah cun ti bak in a tam deuh tahchunh. Ti luan bak in luan lai ti si ko. Cerhti put an put lai ti mu. I pahnih hi a hman ko lai ti ka zumh. Pahnih a hman lai. I mei kang kang timi kha kanmah kan sining kha cu kang sal lo poi lo. Midang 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 va kham piak tu kha cu a poi lo. Oh, mah kha point nei cang mi si. Mah kan sullam ngei. Mei a kha cu kan nun kha khang kho selaw mi sin tu a va lawng a si. Mi sin tu va lawng a si. Kan i kan midang tu kan va khang kan ba kan khang ti lo. Oh, mah kha te kha midang tu kha kan va khang hna lai. No lio nun ka ti lai mu ka rak no lio nun. Si si si. A man tuk man tuk. No lio nun. I voi tam tuk cu no lio cu kan no ve mu. Sebak sebak. Kha kha a to bal lo mi cun an ruat man ve lai lo. A sebak sebak. Mah tong cang mi tu nih ruat foi deuh. Si cu si cu. Hmaan bak mi si. E ka a kang tuk i a kang tuk mi na ka khang me tika ka lo cang. A si bak si bak. Oh. Ka lo cang. Si, ve he a lo lai cu. Peter Peter thiang thla tin co hlan le tin co hnu nun kha ti. Si si. Oh. Si. Mi na khua zong lek buk ko cu mu Jesuh ṭanh tuk ruang ati. Peter cu lamkaltu ngan pahnih a hme pakhat in mu a dong tiang khi Bawipa na ka cawnpiak i phuli na ka cawnpiak. Peter nih Judah mi a rak ṭanh ning le Judah an rak ṭanh ning le maw Judah miphun nih an atu vancung pan lu an duh lo ning kha Si si si. Peter nih kha a hmuh fiang tuk i a vun chim ṭhan tikah cun a miphun an duh hlei lo. An nih khan Si si si. A miphun kha kha ti khan kan si timi khan duh bak lo. Duh hlei lo. An duh hlei lo. Zeicahtiah Thiang Thlarau a cawcang mi le cawlo mi cu a cawlo mi nan duh hlei lo. Si bak si A cawcang mi cu an duh tuk hlei. Si si si. Kha kha ka hmuh ning cu si. Si si si. A co rih lo mi kan va chim mi cu an duh hlei lo cangah meikang kang cangah lo. A cawcang mi cu kan kang zong poi lo mu. Si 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 si. Cawcang mi tu kan kang seh a co rih lo mi cu ti luan luan hnawh ding. Tiah kang ve lo cu mu. Khati khan Si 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 si. A fiang tuk na chim. Fiang tuk na chim. A ṭha tuk a ṭha tuk si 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 puan a ngei tuk. Atu i ka pa Thiang Thlarau hmang i ka pa nih a van lehmi ah khan te tampi a van fiang cang i caan tampi ah cun ṭhut hmun i ruah timi kha Si. keimah zong ka si ve ngai. Si si si. Oh, thil hi ka ruat i herh ma herh lo hme mo ṭha ma ṭha lo hme ti kha mah na tep hmasa ṭung lo mu. Si si si. Oh, va zuan hnawh ṭung lo khan tahchunhnak ah Bible ca hi mah nih va rel ṭung lo ka rel ṭha hnga ma ṭha lo hme ti khi cun a fiang kho lo. A fiang kho lo. Na mah nih tak in va tuah hnu ah khan cu fiang bak. Kan kan thinlung ai el lengmang mi kha el ti lo. Ton hnu ahcun mu ton hnu ahcun ton hnu ahcun na tonnak nih khan a phi kha amah ten ratter timi kha a ṭha tuk hringhran mi si. Amen. Kan i lawm hringhran ko. Atu biahalnak pahnihnak ah khan van kal ṭhan lai. Biahalnak pahnihnak te mun Lamkaltu a ngan pariat pakua 25 ah lamkaltu Peter le Johan thlacampiak hnu lawng ah Jesuh a zum i tipil a ing cangmi Samaria hna nih Thiang Thlarau an co tiin a ṭial. Thiang Thlarau co ve dingah Thiang Thlarau a co cangmi nih thlacampiak maw a herh? Hihi zaangfahnak kan hrilhfiah ko hnga maw? Si bak. Tuzan i biahalnak cu hel le hel lo deuh kan kal. Her le her lo. Si bak a ṭha tuk. Ṭhutbun ruahmi deuh a kal cang. Ṭhutbun ruahmi deuh si a. E ṭhutbun ruahmi deuh a kal tikah hin ṭhutbun ruahmi kong ka vun chim ta lai mu. Si. Bible siang kaimi pawl hi sianginn ah ca kan cawm cu ṭhutbun ruahmi lawng te si. Oh. Cu formal mu. Formal pawl. Formal siang kaimi nih cun ṭhutbun kan ruah. Si. Siang kan tonmi tlawm tuk. Zeiruang tiah feel um lo cu. Feel timi mu ton dang hmun hna kan nei lo. Sebak sebak experience om. Siang kha la khin feel in ka lai ngan ti hoi kha feel kal dia tangka her hoi. Si. Siang a tangka nei bak lo cu mu. Tangka ngei lo si tikah an kan chop mi ti khin va kal si tikah cun an kal na kip ah an kan cawm. A kan cawm mi hna khal sin khal foi tuk cu rawl an kan dang zei rawl an dang pulpit te an kan autar i foi tuk cang. Sebak sebak. Harnak kan tong ti lo. Curuang Bible siang cu a ruan kan rua a hel hel lo timi kha tam tuk kan kalpi. Sebak sebak. Cu Bible siang he aa pehtlai nawn in Kawl lak ka lut tikah motor ka lut te kong kawl lut phungki pawl khi a ruan an ruah ve. An ruah ve An tong bak ve lo. Oh, si, Phungki si, nih han an tong bak lo. Ah, si kho ngai. Zingka mi inn an va kal i an rawl te an va lak i an harnak vialte an thei lo. Innchungkhar harnak pakhat an thei bak lo. A si kho tuk. Cucaah innchung ah a ruah bak an ruah. Zei ha dah lo tlangval pa nih nuva a simi hna cawnpiak ha lo. Si bak si bak. Tlangval pa nih nuva a simi hna kha i si hlah kan ti hna lo ma ti. An pa nih nupi na ngei cang ma ti ngai la na thei lai lo. Si bak. Si ruah ruah cun sik sik cun mual a pho tuk cun. Si bak si bak. Sina nu le va an i simi cu mual pho thei ko na bu in an i simi Si bak si bak. Si bak. Process um cu. Process um process um. Nupi ngei lo mi nih cun kha i si hna la ṭha tuk hnga ti lengmang ko. A si bak si bak si bak. Tlangval pa nih nu le va a simi hna kha zian an i sik lengmang. A ti bantuk khan phungki zong ka innchung ah buaimi vialte khi a va hmu lo. Cabuai cung a ruah cang ṭhutdan in. Si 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 si. A ruah tikah a hau a hau a hau tim lawng te khan cang. Cu ruangah phungki phungchimmi khi mipi a lut kho lo. Cu ruangah mipi sin ka lu ka foi tukmi kha si. Ka thei thiam. Kai kha an chung ka va lu ve te keimah ka har ve tikah cun ka harnak kha anmah a har ve tikah ka foi tuk cang. Si tuk. A harnak vun ka chimmi khi zeihmanh chim hau lo ngaih piak han za tuk cang. Si bak si bak. Zia kan ton cia mi si ve. Ni piak lengmang a dong ter ni piak hmanh ah khan a dam tuk cang. Si bak si. Phungki si lo chim ti hlah kan cawn piak lai. Ma pio ne. Min di lu ni ya me. Ti za me ti mistake ah cun ani kha a ruan ruahmi cu practical ah cun foi lo. Practical foi ti lo. Bawlung kan chuih tikah mu kei kha bawlung chuih. Tangkua kai le bawlung chuih kha ka rak zoh ve cu mu. An chuih ning ka chuih lai te ka ruah cia dih ve. Si bak. I a leng bak ka cin. Si. Tlaih ning vialte ka cin i bawlung ka phan cu a ra ti lo pakhat man. Ka doi lo mang ka doi lo mang ka doi lo a dong te ka doi ka tha ba sik cek i khapa a zia a doi long te doi an ka ti cang. A leng ka cinmi kha a chung ah ra ti lo. Si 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 si. Ra ti lo. Si bak. Cu ruangah a leng kan cinmi Bible siang kan cinmi pakhat man ra ti lo. Phungki pawl phungki khan chung khuan ruahmi khi pakhat man ra ti lo. A lat lampi na ra. Vancung pennak cu ti sirna ne pyola ma ho bu. Sana thau tha mu ne cung na. Ti si. Lai hol chim than lai mu. Vancung pennak cu sirna ne pyola timi cu lai hol in cun zawnruahnak he chim si loin eh zawnruah si ah duhpiaknak in ti sirna cu mu Sirna duhpiaknak duhpiaknak in chim le cawnpiak si loin zawnruahnak he tonpi a ton bak tonpi si amah zawn amah zawn le amah zawn in ruah amah zawn in si loin mu amah zawn in ruah atu kei hi ka ka fale pahnih hi tu chun tlak ka ka lek mi hi keimah ruah ning kal tu la anmah ruah ning bak kal ve an i nuam kho tuk anmah ti bang ka ruah ve anmah bak bantuk ah kan tuah ve kan i tong ciammam hna ka tha ka chuap zong anmah tlung ka chuah ve tikah cun kan i tluk cang cu mu cu tikah ka tei kho hna lo an ka tei ve lo kha kha daro an si tikah an i nuam tuk kha kha tlong tu tei hna an duh ti lo tlong tu tei bak an duh lo te ka tei an huam ti lo tei lo bak a hau tei lo tei lo bak a hau Sibak i kha kha vancung pennak cu ti tei kha duh bak lo cunglei ti kha duh bak lo tonpi bak hau cu na tonpi mi khan nangmah cawnpiak hau lo amah te na pemh kho lai ti si pemh nun cu tonnak na ra ti si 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 atu ka chim bantuk kan Bible siang cu a cawn kan cawn caah khan tonpi kham ti lo i thlacam tlang kan kai mi zong khi event te lang si khan mu thiang thlarau na kan chim mi kha a foi tuk cang khua chung mun lu te a foi ti lo Sebak. A foi ti lo rawl ul deuh i kan theihmi khi a foi tuk i kan rak phan tik a foi ti lo i ah ka rawl ul mi zong san te ding a foi te chim duhmi cu event te hna kan tonmi khi cu a ruan ruah si a rak foi tuk. Sina kan ton taktak tikah anmah ton ning in ton ve hau. Khakha vancung pennak cu ti curuangah duhpiaknak sirna mu hitin si ve seh tin si ve seh thangcho seh fim ve seh ti kan duhpiaknak in kan chimmi khan le anmah tonmi tonpi ah khan tonpi mi nih tei tuk ti si. Asia na tonpi cawk lai. Mumi kip cu kan tonpi cawk lo caah khan vancung pennak kal ning cu ti tunai delegation timi kha la. I tunai biafang vun i pe ka vun chim chih lai mu tunai vun hal caah khan mu. Si si si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi delegation ti si. Delegate tuahmi si. I delegate tuahmi kha tulio ah mi tampi nih cun delegate tuah timi hi rian kan tuah duhmi kha midang kan pek ti an ruah. Kha kha si lo. Na thiam tuk ko mi can nih an deih lo ca midang na pekmi si. Ka van chim than te lai mu. Si si si. Tulio delegation America te hna tu an cawn piakmi cu rian na tuan duhmi kha phau te la lo mu rian pahra pakul la lo midang pe lo tangka nang mani miak timi khi delegation an ruah. Kha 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 ca the form si form. Na thiam tuk mi rian kha an in pek cang. Nangmah tuah dingmi si cang. Caan nih an za ti lo. Kha kha midang na hoih. Cu tikah an palnak pakhat te nong na theih dih hau cang. Na thiam tuk cang caah. Kha kha delegation cu si. I an palnak pakhat man theih lo na delegate sual si cun voi khat ni ah ruah suri ti let a tho cun na lo cang. Amah palh mi vialte nangmah kut ah phan lai. Na liam hau cang lai. Hi tu America delegation tampi hi an tla dih. Zeruang tiah an pemh lomi pi kha tangka ngah duh ah mu a thiam mi an kawl sawsawh i an pek. Cu tikah a thiammi pa nih khan na thiam lo ti an theih cang cun Si si si. an tongh cang. Si si si. Na thiam lo nak zawn te kha hman cang. A hman tik na lo cang. Si si si. I kan khua kan khua cu delegation cu si lo nain mu kan khua ka tang hi motor ka ngei. Motor ka ngei a mong tu pa le spare pa kha a pek hna i Hakha le khua kha suaiter hna. A suaiter hna i zeidah tuah tangka an ngahmi kha amah nih control dih. Delegate tuah ti lo. Control le spare pa le zeidah tuah a tanki pong a cite paih piak. A si pong a cite paih piak. A engine rawk dih. Ting hlei riat sung. Thongkhat thong hnih a zuan hnawh tuk ruang khan ting hlei riat sung. Si si si. Thongkhat thong nih ei hna seh ti lo lo ruang mu. Si bak si A ei awk um lo tikah thin hung cang i hi pa tangka a hui na hui mi hi ti cite toih piak. Cite khum piak. Engine kha cite toih piak cun cite toih ca a mak tuk Si bak si bak. Sodium sang ti lo. Si si si. Rem te ting hlei ka sung ti. Kei nih thi dang ka nih so ka tang si. Cutluk zia chiat cu cutluk zia chiat cu a ka toih piak ko e ti da choi la choi nga phone ma le tu fa cu mu ti da choi nga lo kei nih kan i so zero nan toih piak hnga tiah ka hal i a thei bak lo kei nih ka timi cu zero te na ruah tiah ka hal i a chim thiam lo kei nih ka ti tangka an ngah mi vialte tin na ti sa ei ong nei lo ca si ti cucu sikan ngei pe hau ti so dong cu mu delegation taktak cu kha an mah decision making tampi pek hau. Decision pakhat hmanh an neih lo ahcun an duh ti lo. Delegation taktak cu na thiam dih ko lai nain decision making na pek lai. Kha decision making tuahmi vialte kha na thiam ciami lawng te si ve lai. Na thiam lomi khan tuah cun an in hlen cang lai. Cun nih delegation tuahmi tampi an tlau lengmang. Company a rawk lengmang. Cu Thiang Thlarau nih cun delegation an tuahmi khi zeitin man na hleng kho lo. Si si si. Kan hleng kho lo. Hleng kho lo. Zedah tulai kha hau ma hau lo timi kha si. Thiang Thlarau nih voi khat te pe lo kha Peter te hna John te hna bantuk a ṭih chung ngeimi kha hman lengmang. Thiang Thlarau ṭhawnnak pek nih ah khan a ṭih chung ngei lomi an pe kho lo. An pek zong a lut lo. Khi lut kho lo. Ziah tu chimmi kha hman. Ṭih chung ngei taktak mi an pek lo lawng khan hmual a ngei. Hmual a ngei. Delegate ha lo cang. Si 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 si. Kha Peter le John kha Bawipa Thiang Thlarau nih mu delegate tuahmi cu si. Delegate tuahmi cu si. Wow. Okay, okay. Khakha very genuine delegation sang cu a thiang tukmi. Thiang tukmi. E ni ni mi tampi cu Thiang Thlarau ka tuah Thlarau thawng ka ton tiah timi kip kha pek an timi. Khakha an pekmi kha a co le co lo kham lo mu abuse foi tuk. Abuse foi tuk. Ya abuse pawl cu an pekmi pa lawng harnak tong lai lo amah hong ton ve lai. Oh, thei thiam. Ton ve lai. Thei thiam. A petu he a pekmi he ton foi te. Na ton foi te. Si si si. Atu i ka pa nih lehmi kha na van fiang ko la ti a zumnak ka nei. Thiang Thlarau rian ṭuan ning ka ti. Thiang Thlarau ṭuan ning kha. A si cu ke lawm tuk. A si cu biahalnak step pakhat tak ah kan van kal ṭhan lai i biahalnak Pathumnak sai ti. Pathumnak ah. Biahalnak pathumnak cu Hika hin thawngṭha chimtu nih siseh Bible ca rel hrim Bible ca hrimhrim ah Judah Israel timi le Gentile miphun timi a um lengmang i kanmah hi Gentile mi kan si kan ti lengmang. Israel mi a si lomi paohpaoh hi Gentile an si dih maw? Gentile miphun hi aho hrinsor dah kan si? Cun Gentile timi biafang hi khoika in dah a rat? Hihi na kan hrilhfiah khawh ahcun kan i lawm ko hnga an ti. A ṭha tuk, ṭha tuk. Atu i biahalnak te hi cu vei Bible ca kha framework kan ti framework kha theih ahcun ṭha tuk. Si si si. E tu lio ah Bible ca framework theih lo Bible rel khi aa cawh kho bak. Framework ti tikah a tlangpi mu a tung tlangpi. Framework kha Bible ca a tungtlang mu tungtlang tein zoh thiam a hau. Si si. Hi tu kan Bible hi a hramthawk Genesis a ngan pakhat in Biathlam a ngan 22 tiang kan zoh ahhin framework taktak atu nai biahalnak he pehtlai mu framework pathum a ngan pi um. Framework pathum te. Framework pathum aw a tlangtung a tlangtung ngan pi um. Miphun he pehtlai mu. Tunai Gentile timi le Judah timi mu pathum a um. I atu na biahalnak a ṭha taktak i atu kha khati khan na hal caah khan atu framework a timi tungtlang bunhmi ka vun chimmi hin na dawi sia cun naa foih tuk lai. A haltu kha a foih tuk lai. I framework timi tungtlang ka vun bunh to lai mu. I atu ka bunhmi cu caan tawi te ka bunhmi sa mu caan tawi te lawng vun lai caah Genesis a ngan pakhat Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan 11 tiang khi tungtlang phu khat ah a cang framework pakhat ah a cang. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in 11 tiang khi framework pakhat si khi khi Abraham hlan ah Abraham hlan ah Abraham biakam hlan i thil a cangmi. Hi Abraham biakam hlan ah hin Genesis a ngan pakhat hme pakhat in a ngan 11 tiang khi Abraham hlan cu si. Khi khi Abraham hlan pawl khi Adam tefa ti ti si mu. Adam le Eve in a rami ci. Khi khi tu lio mi tampi nih Bible caan rel tikah khi khi Abraham hlan kum thong hi an ruah. Kum thong hi ti an ti. Kha kha a um lo. Kha kha hlan lio kan pale pawl nih mu an rak ti kho tok an rak timi. An doi kho tok an doi An dawimi kha tamai a thau than dawimi kha si loin mu. Anmah tein an tuak an tuak an tuak an tuak i Moses chimmi te khan an dawi. Moses chimmi te an dawi tikah khan kum thong hnih kha an zuan hnawh. A tu cu Bawipa na kan zaangfai paradigm shift kan ton cang. Paradigm shift timi cu zei si kha tuanbia kan rak i chimmi mu traditional na mi le oral transmission ti on kan rak chim Moses rak chimmi pawl kan zuan hnawhmi kha a palh si loin kan tlaih khawh tawk te si. Tu cu teipan pinya pawl nih khan Bawipa thiang thlarau bawmh atu vawleipi hi an vun tuah tikah atu ah carbon minus 14 an hmuh cang. Atu cu carbon minus 14 atu cu a tei tuk cang. An rak hmuh ka te hin carbon minus 14 an vun hmuh cang ka hin hnulei theory pawl khi a kum an tuak khawh cang. Tuak khawh cang. I a kum an vun tuak tikah Abraham hlan ah kum thong hnih kha si ti kum tan zakhat te hna an phan man cang. Cutikah kha teibami a sim pawl nih khan Abraham hlan i Moses nih kum thong ni timi kha a hman lo ti kha si kan nih kan cohlang duh ve lo i Khrihfa le teibami pawl kan i then cang. Ngai cu kawmh ding rak si nain. Zeitin kan kawmh lai? Kan pupa cu oral transmission si caah a ti caan tlai kho lo i Bawipa nih thluachuah kan pek i tu cu fimnak kan pek caah hi a tlaih khawh caah tiah paradigm shift a hau. Hlonh lo in mu kan hmuhnak kha kauter a hau. I kei cu tu hi kum billion pali tiang ka tlaih khawh cang. Atu cu paradigm shift kha sang tuk cang i tu hi thlapa hi kum billion pali rau cang. Bawipa sernak in. Vawlei hi billion pali le cheu rau cang. Ni tu hi cu billion panga zong si thei lo mu. I a rau cang. Kha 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 billion tu timi cu a sau tuk cu mu. Kha vialte kha Moses nih khan oral transmission a rak tlai kho ti lo i ani cu a tlangpi lawng tlaih khawh. I kha kha ka i Adam le Evi timi Adam cu mipa ti si, Evi cu minu ti si khan 11 tiang kha cu i cu cu chan cu si kha kha tu Gentile mi cu Abraham rak kan timi cu si. Gentile mi timi cu Pathian thei lomi tinak. Kan rak theih ko nain mu khi special revelation timi Bawipa han i chawn lo tinak. Ya tu Bible ca hi special revelation ti Bawipa ha chawn mi hna. Kan nih Gentile mi cu kan i chawn ti lo. Kanmah tein kan kawl. Bumdang nih mah tein kawl kanmah te Pathian kan kawl kan ti lai cu kan kawl i khakha mah te rak kawl zeirong te Adam le Evi nih Bawipa he biakam no zeirong dah sia Adam le Evi fa cu Pathian he i chawn lo kan kawl tiah biahalnak rat tik lawng fiang zei a si Adam le Evi kha mipa minung Bawipa nih biakamnak serpiak hna ka nawl nan ngai lai tiah ti Sinain a nawl an ngai lo i Satan nih a hlen hna caah biakamnak a thi cu biakamnak a thimi ruang kan kum million tam tuk kha Bawipa nawl kan rak ngai ti lo. Rak ngai ti lo. Cucu biakam hlun si lo biakam thi tiah an ti. A thimi kha biakam thi. Cucu covenant an ti biakam nang ka chim zong lai mu. Bible ca pe hi biakam pathum in kan lak lai mu. I mi tampi cu pahnih lawng kan chim kho. A nungmi lawng kan chim a thimi kan chim ti lo. A thimi cu Adam in Abraham karlak kha a thi. I Genesis a ngan pakhat hme pakhat hlei khat tiang lawng ṭial kho ca biakam thi kha Moses ṭial kho ti lo. Genesis a ngan 12 in cun Abraham kha si cang i biakam a nungmi kha si cang a ṭial khawh cang. I kha cu anmah Abraham tefa bak nih an ṭial khawh cang. An man ton mi bak sa khan. An rak tial lengmang i Genesis an 12 in Malakhi tiang uk 39 an tial khawh cang. Kha an tial mi kha biakam a nung mi si nain Bawipa nawl an ngaih lo caah a hlun ah Bawipa na kuat. Hi biakam hlun pawl kha Israel mi kan timi cu an si. Hi atu nai biahalnak ah khan Israel mi e Judah mi a timi kha Abraham tefa pawl kha si biakam hlun an i cang. Hi atu kan nih hi cu Gentile mi kan si nihin a zumtu hi Gentile mi kan si ti lo. Cucu zeiruang dah kan si lo ti biakam thar kan co lo lawngah hi Matthai na thawk i biathlam tiang hi biakam thar ti si biakam thar cu Jesuh nih biakamnak an serpiak. Hi biakam hlun cu Abraham te cu ti zeitluk Bawipa nawl an ngai zongah zeitluk Bawipa duhnak an tuah zongah Pathian mi an si. David te hna aw David pawl le Abraham pawl vialte Jacob vialte khi Pathian miphun Pathian miphun an si. Atu biakam thar cu Bawipa nawl na ngai hrinṭhannak Pathian na hrinṭhan timi Thiang Thlarau nih an hrin hnu cu Pathian fa na si cang ti si. Hi biakam thar cu Pathian fa kan si. Cun nihin ni ah tuna biahalnak a dawh tukmi cu ni ni kanmah pawl hi Gentile mi kan si tiah na vun ti tikah khan Gentile mi kan rak si bal. Kan rak si bal. Atu cu Pathian fa kan si cang. Paul cu kuat ah Korin kuat khatnak a ngan paruk. Korin kuat a ngan paruk a hme a hramthawk zong ah ko nain mu pakua in rel in pakua in 12 ah mu nan nih zong Gentile mi nan rak si bal le ti atu cu Pathian fa nan si cang ti sualnak chung nan rak um bal tu cu nan luat cang. Muihnak nan rak um bal tu cu nan thiang cang. Zeiruang nan thian thisen cawkmi nan si. Cu ruangah Thiang Thlarau bek nan si cang timi kha mu i atu hi cu na biahalnak te kha Biakam pathum kan vun zuan hnawh khawh i a pathumnak vancung pennak kan luh hnawh sin Pathian fa kan si cang caah. Ca Pathian fa si lo pin luh hnawh belte ahcun Khakha atana copy cu si lai mu copy cu si. Mah hmuh ning lawng si lai cu. Lenglei in tu buro ta pawl nih zia ṭha cawn mi vialte hi vancung pennak ta tampi an lak ko lai nain biakamnak an lut ti lo. Zei dah lo Kawlram in American zia cawn khi. Si si si. Tu Kawlmi cu Korea zia kan cawn i kan angki vialte Korea angki lawng te kan i hruk dih cang nain Korea mi kan si hlei lo. Korea min tam min mi angki vialte cu Turen mun mi lawng nih an hruk dih cang i an mui zong Korean lo dih cang. Si. Sinain chunglei ati. Chunglei kha lut kho ti lo. Chunglei lut kho ti lo. Inn kan phanh ahcun rawl ei mi kha ngapi lawng te ko. Sinain lenglei ahcun Korea ma he kan i khat cang. Hi kha kha lenglei cu cawn a fawi tuk. Lenglei cu form cu kan cawn khawh. Form cu cawn a fawi tuk. Copy a fawi tuk. Chunglei cu cawn khawh si lo. Bilh bak a hau. Chunglei cu sersiam bak a hau. Sersiam bak a hau. Lenglei cu a copy hau, a copy ngah ti si. Biakam thar kha, biakam thar kha Abraham te zong nih khan nawl cawn khawh si nain a ngah lo nun bak. Cule biakam thar kha Gentile mi pawl zong nih khan nawl cawn khawh si lo nun bak sersiam bak kan hau ti si. Ia tu lio ah bia bia Gentile mi kan rak si ko nain biakam thar kan co ruangah Israel mi kan tei cang. Si si si. Amah rak thlen ve lo ca mu. Si si thlen ve lo ca. A thlen ve lo ca. A thlen ahcun thlen zong ti lo. Thlen zong ti lo. Kolote ngan pathum ah zei ti Israel miphun ti lo, Gentile mi ti lo. Vancung pennak ahcun kan i khat dih cang ti. Sa Israel mi rak thlen lo cu kan tei cang. Cu ruangah Israel mi rak thleng lo mi zeitluk an ngan zong ah Pathian fa si mi a hme bik mi na tei. Tei cang. Johan zeitluk Johan zeitluk ngan zong ah vancung pennak hme bik na tei cang. Khat tiang van pe ma khan cun vawlei pi thabat nak zei hum ti lo. Kan tha dam tuk cang. Ah mak kho tuk eh. Tunai tunai ka pa van chim mi miphun phun thum ti mi tiang kha minung tampi nih cun kan rak tuak lem lo. Si zeilong te Bible ca kha mu a frame timi kan rak hmu ti lo. Si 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 a framework Thlarau le pa nih an kan chim ti lo. Tak tak tak. Atu van chim mi ah khan keimah zong ka van fiang tak. Maya atu ah si Evi Adam tefa kan rak si bal dih si si bal dih si bal dih kha biakam hlun van si Abraham tefa kha Israel mi cu van si kha zong kha Jesuh Khrih a he ton hlan ahcun biakam hlun ai cang ṭhiamṭhiam. Si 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 si. Mah kha kha phun hnih in Khrih he aa tongmi tu kha Pathian fa kan cang dih hna. Israel mi an si pek. Si. Gentile mi kan si pek ah. Curuang ah Laitlang an ka hal tawnmi cu Siapa Bible ca hitin aa ṭial ti si. Ani ka Bible ca timi kha a khat dih an ruah cang. Siapa Bible ca hitin aa ṭial ti aa ṭial ti Mathai te hna an lak, Luke te hna an lak, Hebrew te hna an lak i kanmah nih vancungmi bia kan ceih lai ti aa ṭial ti si. Minung nih vancungmi bia ceih khawh si maw ti an ka hal. Kei nih nemmam ceih kho si lo ti. Ziah tin aa ṭial ti Pathian fale nih an ceih lai. Biakam thar cu minung an si ti lo Pathian fa an si cang. Okay, okay. Hi biakam thar na rel poh khan minung in na ruah ti lai lo Pathian fa na ruah lai lo. Pathian fa na ruah hlan lo cu na ceih kho lai lo. Man tuk, man tuk, man tuk, man tuk. Minung nih ka ti pua, ah minung nih ceih kho si lo Pathian fa lawng nih ceih kho ka ti na. An thei thiam lo ah a khat ko lo ma ti a khat na ti ahcun biakam khan na penh ti lo. Mah cu cu mah cu a thuk tuk pa. Si si si. A ṭha tak cu bia cu. Atu zong hi minung le minung kan ngei thiam kho ma ti minung le minung ngei thiam kho si lo Pathian fa lawng nih ngei thiam kho. Amen. Hallelujah. Ṭha tuk, ṭha tuk i lawm tak. Tahchunhnak atu minung kan ti ahcun Adam tefa zong Abraham tefa zong mu Israel te zong ṭha zong minung si cang mu. Oh, mah kha minung cun si cu. An i thawh ve lai an ngei thiam kho ti lo. Si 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 si. Asinain atu Pathian fa ban ti cu Biakam Thar chungah mu Khrih nun ngeimi Israel mi nih an i har bikmi cu Gentile mi ngaihthiam an i har tuk. Israel mi nih an ngaihthiam kho lo tha lawng duh. Oh, sebak. Pathian fale nih cu kan i foih tuk cang. Sebak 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 sebak. Kan i foih tuk cang. Sebak cu ruang cun pei Jesuh zong cu an rak thah cu. Si si a foih tuk cang. Oh, foih tuk cu. Gentile mi ngaihthiam a foih tuk cang ca khan an duh ti lo. Si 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 si. Duh ti lo. Ah, si bak si bak. Ah, Bawipa ṭha tuk hringhran. Atu i bia na van hal mi ah khan. A biahal ṭha tuk te. Si na van zong ṭha tuk hringhran i. Na kan cawm cikcek. Oh, na van hal ka khan cu mah hi bang na hal ti deng mang khin te ka thinlung van um nain. A hram a tong. Oh, a hram bak a van tong. Cu ka cu minung tampi kan tap lai ti ka zum ko. Si si si. Oh, kan ti ka zum ko. Ṭhut hmun a ruat mi ca cun tan foi te. Oh, ṭhut hmun ruat mi ca cun tan foi te. Ṭhut hmun va ruat lo zong a mu. Tahchunhnak keimah hi ṭhu loin he ka va au ve le te. Ka va kal i nain khatiang kha ka pur lo. Khatiang kha ka pur hrimhrim lo. A framework pi ka tai kho ve lo ti te. Na framework van tlaih hnu ah khan zeitung dah van fian te. A fiang tuk. A van fiang kho tuk cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmanmi zong ka framework tlaih lo cun mu. Kan hmanmi a si lengmang ko nain kan hman li kan zum ṭhan lo. Ma kha cu ma kha cu. Atu i ka pa van chimmi nih khan atu thok kan Bible ca a relmi mu atu thong Bible ca a relmi a rak rel ciami zong kha an fianter thong ti ka zumnak ka nei. Laitlang ka halmi te kun chin le mu. Siangpahrang zia mi thla na cam piak te mi na chin lo ti si Pathian fa cu mi chin hau lo ti ti na chim duh mi cu mi chin hau lo kha form pakhat mu. Si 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 a thawk tuk Jesuh nih thlarau chia dawi tikah mi dah chin bal lo. Thla zong cam lo. Si si si. Nawl a pek. Kan nih cu mizaw thla kan cam piak kan nawl pek lo mi kan nih chin thla kan cam piak cu mu. Si. Cule nazi pakhat kan cam piak zong a dam lo cu kan lungre thei lai cu mu. Sebak Lungre thei fai tuk. Sebak sebak. Mit chin lo bang nawl pek in a chok. Sebak. Oh, cu ruangah thlacam timi zong kha mu tampi cu nawl pek lei kha kan zuan hnawh lo ahcun tradition ah a can foi te. Phunglam ah a can foi te mu. Si ko. Oh, cu po biatak chim si cun Gentile le Judah cemi in chin nain te Pathian fa chin lo. Cu zong cu. Zia ti cun ka pa mit chin ti tham cu lungthin kha tisa kai chin ko mu lungthin chung lei in Si si si. thlacam si so thlacam cu chung lei in cam mi si tikah chung lei cu ai chin thiam lo cu. Voi tampi cu kan mit kan au cu kan lungthin kha vai vuan ve cu mu. Lungthin vai vuan lo ti kan khan ka tu ka cu kan control lo si le mu. Nain Dang lei. Kan mi kan chin khunang khunang kan ruat ko cu. Kan ruat thiam thiam. Oh, khunang kan lungthin cu rang tu. Buddha bata bol zen ti sei si le deng an ti. Khrihfa zei tung nan min ni chin zong ah ti nan thinlung van ram phan wa dua hela phan ko lai ti si. Nan control kho lai lo ti si. Ah ma cu ke ka zum bak. Buddha ta nan kan ti cu mu. Khrihfa cu mit chin bang cam cu mu. Na cam lio ah khin ti na chimmi ruat lo a dang pin ruat ko lai ti si ko. A man tuk cu, man tuk cu atu. Ta chun atu bil chim chom tang kur khu ko ko cu. Ko tang kur ko cu kan zo ko cu. Si bak si bak. Kan zo bu bak kan hmu lo che chan cu. Si si bak si bak. Si bak. Cu cu a si kho tuk. Sei si le dei ti si. Thinlung nih a fial mi a ṭhawng deuh. A si tuk si tuk thinlung bak si. Lenglei mu form nih a kan tei lo ti na. Si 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 si. Ah hman taktak hman taktak Pathian fa nih cun amah belte amah belte ningcang lo lak sual mu. Mi cun lo mun kip na min au sual belte si si mun kip nan man sual si a kan cun. A mun ma a mun ma kan i pal sual cun ti. Oh mun ma pal sual cun thinlung tei tung lo in ti. Thinlung tei tung lo in mit chin hau lo ti phun na kai sual si cun tlau foi te ve. Form pakhat ah cang ve Form pakhat ah cang ve oh form pakhat ah cang ai chang than kho thiam thiam. Nain tha te kan ruah set mat ahcun sullam ngei taktak mi si. Taktak ti cun mit chin timi cu lenglei a kan dawn khan tu vial kha kan hei chinh piak mi si ko hi mu. Si bak si bak. Kha Thantlang ah khuachia an ka dawi tar i ka vun dawi kha Thantlang ka dawi mi kha kan farnu kha sian pawl nih an dawi mi si. Sian dawi mi si tikah ani kha sian sian pawl sian pa kha Khrihfa kan cawlcang ning hi a pemh rua. A kan thei tuk rua. A kan thei tikah cun a ka zuan hnawh cu. Oh. Ka mit i chin ding ka lo cang ka mit hman hi ka mit vel hon di cang lai. Oh. Ka mit mit hman he ka si tikah mu. Oh. Ti bang na ka zuan hnawh cu. Oh, seta. Ka mit i chin la ka mit hman cu di cang. Kei zong ka ka mit ka au i ka vun doi tikah a ka zuan hnawh tikah tin ka vun ti. A ka zuan hnawh ṭhan tikah cun ka mai bang ka tuk ko cu. Bang ka thei pa. A cal a cal i tia bang ka phing. Ka min cu chin na san lo cang an lo cang. A cal i tia bang phing. Sala reng reng a zero thlamai chin tuk. Ka ruat man ve ti lo. Thla bom na le ka si don mu tak sa le ra ve cang. Ka tuk ve cang. A sia te a chok maw? Kha kha a chuak i a chuak mi khan kha a phing mi kha a chuah cang kan a tlau lo. Cu tikah kan farnu kha na cal a phing tiah mi nih khan pong ko min an ti cang. Ka phing maw tiah ti ahcun ani kha a lung a re thei. Inn ah thlalang ka va zoh lai tiah inn ah a tlung. Lampi phan bak a tlau. Oh. Cu a ra ṭhan a pum ṭhan. Wow. I minung nih khan pa wan nih kan na mit a phing tiah kan ti ning zak. Oh. Sinain inn tang va ṭum cang kan tlau ko ti. Oh. Khakha amah le sam phan si lai. A thial si lai. Taktak te cu zong cu Voi tampi hi result khi mu a rang lo. A rang lo. Cucu form cawn ahcun mei i put i tuk Mei tuk khakha sia man na tuk ko te na tuk ve cun ka mal ka phom na phom ko la ka mal pho ka cang. A si hallelujah. A thin toi tuk hi ta kan ti zong lai cu mu. Oh, a tha taktak si. Kan ruat man lo caan cu tampi ve. Si tuk si tuk. Biahaltu nan cung zong kai lawm tuk hringhran. Tuzan bia nan halmi kha Bawipa nih thluachuah caah khan ti. Si si si. Ka pa hmang in fianril taktak in a van kan cawnpiak tikah hin nanmah biahaltu lawng si loin keimah pumpak zong siseh mu cun dang vialte hi thawngṭha a ngaitu zong nih thluachuah tampi an co hrimhrim lai ti kha kei cu ka zumh bak. Zeicahtiah keimah nih ka co cang caah a si. Cucaah Bawi min thangṭha ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka pa zong Bawipa nih hmang chin seh. Atu nan biahalnak tampi kan ngei rih. Caan na kan zawt ti lo caah nan biahalnak kan kal thiam ti lai lo. Biahalnak pahnih kha Bawipa nih herh ti si ko lai. Pathum si kan hman. Ah pathum te sorry sorry. Si nan biahalnak pathum kha kan van hman khawh i cucu Bawipa nih kha ve kha khatiang kha sirisa kan timi caah khatiang si lai timi kha van langhter ta ka duh. Kan zate cung ah Bawipa chuah ko seh. Amen. Hallelujah. Na lawm tuk eh. Na lawm tuk. Na lawm tuk. Na lawm tuk.